Саха сирэ информационный биэриини көрөҕүт, студияҕа Олег Колесов, үтүө киэһэнэн. Учууталлар 13 съездэрин иитинэн бүгүн үөрэх министрин нэһилиэк баһылыктарын кытары көрүстэ. Көрсүһүүгэ сүрүннээн государствоттан көрүллэр субвенцияны үллэрии, тыырыы хайдах быһыылаахтык ытыллыахтааҕын итиэннэ олохтоох бэйэни салайыныы үөрэх кыһатыгар суолтата, ханнык условияны миэстэтигэр олохтоохторун тула кэпсэттилэр. Санатан этэбин, бу күннэргэ Дьокуускайга учууталлар 13 съездэрэ ыытыллар. Манна бары республика муннуктарыттан үөрэх эйгэтин үлэһиттэрэ кэлэн, араас тиэмэлээх форумнарга, быыстапкаларга итиэннэ бээтинсэ күн уочараттаах пленарнай мунньахха күн устата кыттыахтара. Кыра саастаах оҕоттон хаҕалаан бу профессиональнай үөрэхтээһиҥҥэ тиийэ, уонна профессиональнай үөрэхтээһин да кэнниттэн переподготовкаҕа тиийэ бар боппуостары кэлим көрөбүт манна. Барыта оҕо туһугар, оҕо туһугар бу төрөппүт, оҕо туһугар общество, оҕо туһугар бизнес, оҕо туһугар государство бары холбостохпутуна эрэ биһиги таһаарылаах үлэлээх буолуохпут уонна бу маннык конкуренция кэмигэр онно сөптөөх личноһы иитэн таһаарыахтаахпыт диэн.